Moi, je parle de milliers d'hommes sacrifiés au Congo-Océan. Je parle de ceux qui, à l'heure où j'écris, sont en train de creuser à la main le port d'Abidjan. Je parle de millions d'hommes arrachés à leurs dieux, à leurs terres, à leurs habitudes, à leur vie, à la danse, à la sagesse. Je parle de millions d'hommes à qui on a inculqué savamment la peur, le complexe d'infériorité, le tremblement, l'agenouillement, le désespoir, le larbinisme. Moi, je parle d'économie naturelle, d'économie harmonieuse et viable, de culture vivrière, agricole, détruite, de sous-alimentation installée, de développement orienté selon le seul bénéfice des métropoles, de rafles de produits, de rafles de matières premières. Moi aussi je parle d'abus, mais pour dire qu'aux anciens, très réels, on en a superposé d'autres, très détestables. On me parle de tyrans locaux mis à la raison, mais je constate qu'en général, ils font très bon ménage avec les nouveaux, et que de ceux-ci aux anciens et vice-versa, il s'est établi au détriment du peuple un circuit de bons services et de complicité. On nous parle de civilisation. Je parle de prolétarisation et de mystification. Pour ma part, je fais l'apologie systématique des civilisations para-européennes. C'étaient des sociétés communautaires. Jamais de tous pour quelques-uns. C'étaient des sociétés pas seulement antécapitalistes, mais aussi anticapitalistes. C'étaient des sociétés démocratiques, toujours. C'étaient des sociétés coopératives, des sociétés fraternelles. Elles étaient le fait. Elles n'avaient aucune prétention à être leaders. Elles n'étaient, malgré leurs défauts, ni haïssables, ni condamnables. Elles se contentaient d'être. Devant elles n'avait aucun sens ni le mot échec, ni le mot avatar. Elles réservaient intact l'espoir. Ma seule consolation est que les colonisations passent. Que les nations ne sommeillent qu'un temps. Et que les peuples demeurent. It was in sweet Senegal that my foes did me enthrall, for the lands of Virginia, Virginia, oh, torn from that lovely shore and must never see it more. And alas, I am weary, weary, oh. All on that charming coast is no bitter snow and frost, like the lands of Virginia, Virginia, oh. Their streams forever flow, their flowers forever blow, and alas, I am weary, weary, oh. The burden I must fear, while this cruel scourge I fear, in the lands of Virginia, Virginia, oh. And I think on the friends most dear with a bitter, bitter tear. And alas, I am weary, weary, oh. C'était un texte écrit à la fin du XVIIIe siècle par le poète national écossais Robert Burns. La lamentation de l'esclave qu'il a écrit en voyant des bateaux dans le port de Glasgow et en se demandant ce qui se passait avec ce commerce qui faisait transiter des marchandises et des hommes et des femmes.